Halo bro, berjumpa lagi dengan saya Bule di channel Pro Champion. Kali ini saya akan coba mengulas sedikit raket lining sekaligus memasang senarnya bro. Tapi sebelum saya lanjut, jangan lupa bro, tekan tombol loncengnya, like and subscribe-nya bro, agar tidak ketinggalan video-video kami berikutnya bro. Oke? Di sini saya akan coba mengulas sedikit raket lining Windstrom 760 Lite bro ya. Ini raketnya nih, Windstrom 760 Lite ya. Di sini dominan dengan warna putihnya bro ya. Hampir dari batang sampai kepala itu warna putih. Kemudian di sini dia ada bermain dengan warna biru dengan strip-strip gold, warna gold ya. Di frame-nya juga sama. Di sini juga ada warna biru, gold ya. Cuma di sini lebih dominan putihnya bro ya. Kemudian di sini kita lihat belakangnya ini logonya berwarna hitam dan logo lindingnya berwarna gold. Lalu di sini extra fleksibel bro ya. Jadi di sini batangnya ini fleksibel ya. Kemudian slim shaft, jadi dia slim, kecil, dia punya ukuran shaftnya ini. Terus berat keseluruhannya itu 78 gram plus minus 3 gram bro ya. Jadi berat keseluruhan raket ini 78 plus minus 3 gram. Dan balance pointnya itu terletak di titik 300 mili plus minus 5 mili bro ya. Jadi sekitar 300 sampai 305 bro balance pointnya ya. Kemudian di sini terdapat logo hologram lindingnya. Di belakang sini juga ada ya. Oke. Kemudian di sini juga ada tulisan lining. Kemudian di ininya juga ada logo lining berwarna gold. Oke bro, segitu saja saya coba mengulas sedikit raket ini. Saya akan coba menarik raket ini dengan menggunakan senar BG66 Ultimate bro ya, dengan ketebalan 0,65 mili bro ya. Oke, saya di sini akan coba tarik 30 lbs ya. Saya akan tarik menggunakan mesin ini bro. Oke, kita lanjut ke mesin. Ini saya coba tarik 30. Oke bro ya. Saya menarik raket ini, akan dengarkan suaranya bro ya. Mantap bro, ini raket ditarik dengan 30 lbs, palanya tidak berubah ya, tidak miring. Oke, raket Windstrom ini seri terbaru bro ya. Ini seri terbaru dari lining Windstrom 760 Lite. Oke bro, terima kasih buat teman-teman yang sudah mensubscribe. Bagi yang belum mensubscribe, silakan tekan tombol subscribe-nya agar tidak ketinggalan video-video kami berikutnya bro. Oke, terima kasih, sampai jumpa.